Mơ̆ng ƀôn sang ta kiăng ƀuh klă lĕ thâo mĭn. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng pơđŭk đĭ. Yua hơget lĕ, kơ tơlơi mơi pơñăk nao, pơñăk rai kơ ană ƀôn sang ta brơi ta thâo ƀuh klă, ta thâo pơñen kơ mơ̆ng tơlơi phiăn ta hơdip lŏn ala anai. Pă anih ta nao, pă anih ta dŏ. Ta khŏm hmâo tơlơi phiăn. Yua kơ tơlơi phiăn ñu ba nao tơlơi gum gôp. Tơlơi phiăn lĕ ñu ba hăng tơlơi luă gŭ. Tơlơi phiăn lĕ ñu ba hăng tơlơi thâo khăp. Yua anŭn wa ing tơi. Anŭn ƀôn lan ta lu mơnuih ta ƀuh, pran jua ană mơnuih ƀôn sang ta lĕ, tơ ƀôn sang Yuan ta ƀu lĕ ôh. Tơ ñu ta thâo laih, kơ bruă kơ ñu kơnơ̆ng tơlơi gum gôp hăng tơlơi prăk mah hăng tơlơi abih bang bruă hơget ñu ngă. Ñu kiăng tơlơi hăng tơlơi prăk kăk suaih hlâo. Pơ ană ƀôn sang ta, ta hmâo mơ̆n sĕ ñu, ta hmâo sĕ tơ ñu. Yua ta mơ̆ng ơi yă đưm đă ră hlâo dih kâo ruai nao ruai lu wơ̆t met wa, ană čar kơmar ta hmư̆. Ih lăng tơlơi khăp ană ƀôn sang ta. Hơdrơi rơmô, hơdrơi bui ƀơ̆ng abih plơi. Tơdah ta lĕ rơnŭk ta anai hmâo mơ̆n sĕ anŭn, rơnŭk ta anai ƀu hmâo mơ̆n sĕ anŭn. Rơnŭk đưm mơ̆ yă, ơi yă ta đưm dih anŭn kâo ƀuh anŭn tơlơi khăp prŏng prin pơmă. Rơnŭk đưm ƀu thâo sĭ. Kăn thâo yua plih dram gơnam lơi. Mơ̆ tui ñu sang ƀơi rơmô djai ƀơ̆ng abih plơi anŭn pha čô ƀiă, ƀiă, ƀiă čô čăp čăp đe pha. Laih hơdrơi bui mơsĕ mơ̆n ƀơ̆ng pô plơi mơ̆n. Rơnŭk ta anai hiư̆m pă, rơmô ñu thâo sĭ mơ̆n, bui thâo sĭ mơ̆n. Tơdah ñu ƀu pha ƀơ̆ng hiư̆m pă, ñu mă kơ braih, mă kơ pơdê, đa sa thŭng pơdê, đa 10 ký, đa 20 ký, mă hơdring, mơnơ̆ng bui anŭn. Mơnơ̆ng rơmô ƀai jai. Yua anŭn tơlơi anai mơi ruă ruai, yua ñu mă bruă hăng tơlơi, nao hăng tơlơi keh kăl, tơlơi phiăn ană mơnuih. Yua anŭn mơ̆ng tar ƀar lŏn ala anai ră yua ñu pơjing kiăng hmâo tơlơi phiăn. Tơdah mơnuih ta hơdip lŏn ala ta hmâo tơlơi phiăn ôh, anŭn tơlơi anai ta ƀu thâo jing ôh, met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi anai kâo kiăng răk biă hăng tơlơi Yuan, lĕ tơlơi čun hăng tơlơi Jrai, lu ta hăng tơlơi ta ƀuh ƀơi lŏn ala anai, met wa. Anŭn ñu lĕ anai, tổ chức theo dõi nhân quyền được thành lập năm 1978 dưới tên Helsinki Commission để giám sát các nhân loại trên thế gian. Abih bang kơnung djuai mơnuih ñu mă tơlơi phiăn anai kah kơ thâo pơjing tar ƀar mơnuih lŏn ala anai brơi kơ hmâo tơlơi phiăn anai. Yua anŭn, anŭn ñu lĕ thu thập tư liệu về các việc thực hiện quy tắc, tổ chức an ninh, tổ chức hội họp, tổ chức hội nghị. Abih bang ñu khŏm hmâo kơ tơlơi quy tắc anai. Ñu khŏm hmâo tơlơi phiăn anai. Anŭn tơlơi phiăn mơ̆ng pă tơbiă, tơlơi phiăn anai lĕ tơbiă kơ hăng mơ̆ng čar Mi, ñu pơtrŭn kơ abih bang. Brơi hmâo khŏm hmâo. Anŭn samơ̆ đối với cái Đảng Cộng sản Việt Nam, hơnai hiư̆m pă. Ñu lợi dụng cái quyền con người, anai mơ̆n. Quyền quy tắc, ih ƀuh. Anŭn ñu lĕ anai. Ih ƀuh ñu nao pơkăl hăng ƀơi kơnưl quốc tế, ñu pơkăl hiư̆m pă ñu lĕ. Quốc tế lĕ ñu lĕ anai, ñu lĕ anŭn, không can thiệp chuyện nội bộ của nhau. Ih ƀuh. Djơ̆, ñu lĕ, či ƀơi ñu djơ̆ či một phần. Không can thiệp chuyện nội bộ của nhau. Mơ̆ tui ñu ƀơ̆ng añăm trŏng, ƀôdah ƀơ̆ng añăm kan, ƀơ̆ng añăm nŭ, nŭ bruă ñu. Pơ ñu mơ̆ tui ñu hmâo ană biă, ñu taih ană biă, ñu čăm biêng truh tơlơi djai. Hiư̆m pă tơlơi anŭn arăng can thiệp mơ̆. Ñu pơdjai ană ñu, djai bơnai, djai sang anŏ ñu. Tơlơi anŭn arăng can thiệp. Chắc chắn 100% ñu sẽ chịu trách nhiệm bởi tòa án. Pơkơđi kơ ñu. Anai ană ta anŭn hmâo phara, ñu lợi dụng cái nhân quyền, ñu lợi dụng cái quyền. Ñu yua anŭn quy tắc anai. Ñu lợi dụng mơ̆ng anai yơh. Tui hloi ñu kiăng ngă kơ ană ƀôn sang ta anai ih ƀuh mơ̆. Tui hloi yơh. Ñu kiăng čăm, ñu kiăng ping, ñu kiăng mă lŏn ala lu lu lu. Mơ̆ ta pơkŏn ta ñu kiăng ngă sat kơ ană ƀôn sang ta anai. Yua anŭn. Samơ̆ tơdah ta hmâo lăng pơñen ôh, ta lĕ ôh, djơ̆ ñu lĕ, không can thiệp chuyện nội bộ của nhau, sang ih kâo ƀu thâo lăng ôh, bruă ih sang ih, ih sang kâo, ih kâo. Samơ̆ tơ mơ̆ tui ñu sang ih. Ih taih ană ih, ih taih tơ tơlơi djai. Mơ̆ng anŭn sang ring gah. Ñu ƀuh ñu pơtơmă yơh. Ñu nao pơkra ih. Yua anŭn thâo laih ană biă ih, samơ̆ ih taih pơdjai ñu. Mơ̆ng anŭn yơh, ană plơi pla ñu ƀuh mơnuih ring gah ñu čăm kơ ih. Ih jing sa čô mơnuih ƀu hiam ôh. Ƀu hmâo pha ria lơi quy tắc anai kơ luật nhân quyền anai. Tổ chức ñu iâu theo dõi nhân quyền thế giới anai. Anŭn ñu mĭn ñu lợi dụng kơ ñu iâu quy tắc kơ nhân quyền theo dõi nhân quyền anai lĕ ñu pơmĭn ñu theo dõi lĕ ñu lĕ anai. Cũng không can thiệp chuyện nội bộ của nhau. Pơ lu mơta dah kơ̆t hmâo bruă hiư̆m pă, kơ̆t ñu kêu gọi kơ arăng lĕ. Yua anŭn arăng ta hơdip ƀơi lŏn anai khŏm hmâo tơpul. Tơdah hơdip ta ta hmâo tơpul, hmâo pha ria ôh. Ƀu dưi ngă sa mơta lĕ kơ. Anŭn anai ta tui čar Mi, tui ih ƀuh, tơlơi phiăn kơ čar Mi. OS anai, anai, CE anai, anai, CD anai lĕ kơ abih bang grup tơpul NATO. Đồng minh ñu či. Anŭn čar Mi lĕ ñu abih bang bruă. Tơlơi rơgơi kơnuk kơna ñu hmâo đồng minh lu. Samơ̆ hiư̆m pă, tơdah hlơi pô kiăng ngă čar ƀơi ñu khŏm ñu tơbiă đồng minh NATO anai lĕ hiư̆m pă. Tui mơ̆n añ čar pơkŏn can thiệp. Yua ñu hmâo tơpul mơnuih lu. Anŭn anai tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta ră anai kơ kaĭ hmâo pha ria lĕ. Ta khŏm hmâo grup, ta khŏm hmâo tơpul, grup anŭn Mi lĕ, ană Jrai lĕ tơpul. Yuan pia hội đồng. Anŭn kah ta dưi pơkơdơ̆ng hăng ƀing phung roh. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai, với các tổ chức quốc tế khác có cùng chung mục đích trở thành Human Rights, một trong những người thành lập và giám đốc đầu tiên của tổ chức là Human Rights. Anŭn tơlơi kơdơ̆ng anai lĕ hăng tơlơi keh găl tơlơi phiăn ană mơnuih, hmâo mơnuih giám sát. Pơ tổ chức anai hlơi tổ chức? Ăt mơ̆ng Mi mơ̆n. Či tah hlơi soh tơlơi phiăn anai lĕ ñu lợi dụng, kơ ñu yua anai lĕ nhân quyền về anai lĕ keh găl tơlơi phiăn anai lĕ ñu tŭ tơlơi phat kơđi. Či ƀai tŭ tơlơi phat kơđi ñu. Anŭn ta ƀuh ñu iâu tòa án La Hay. Mơ̆ arăng phiăn tơlơi phat kơđi lĕ arăng čih ñu yua arăng yap mơ̆ng blung hiư̆m pă. Ră anai arăng dưm kơnuk kơna Việt Nam anai danh sách đen, ñu iâu danh sách CPC. Ñu ka ƀu tơbiă đuaĭ ôh mơ̆ng anŭn. Ñu ta soh tơlơi phiăn mơnuih. Yua mơsĕ anŭn mĕt wa, kơ tơlơi anai mơi pơdŏng đĭ, asăp pơdŏng blŭ, bruă ruê, hăng ană ƀôn sang ta ƀuh klă lĕ thâo phiăn abih bang. Ta mĭn lĕ Yuan kơtang, Yuan tui ka ôh. Ƀing ih lăng mơ̆ng anai ih dŏ, ih ka thâo ƀuh ôh, ih lăng mơ̆ng tơlơi phi ƀơ̆ng, tơlơi rơbat anai rê tơngah lian, ih lĕ ñu mơ̆t tơlơi rơngai mơ̆. Kŏ dlô ñu rŭng pơmă. Ih ƀuh, ih pơƀut mơnuih lu ñu huĭ mơ̆. Ih thâo hră kơtang ñu huĭ mơ̆. Ih mơ̆t tơlơi khăp lu, ih gum gôp, bruă anai bruă adih ñu huĭ mơ̆ kơ ih. Yua anŭn. Anŭn tơlơi anai ñu iâu là tổ chức anai, theo dõi nhân quyền anai, tập trung vào các điều tra và tường thuật về những ñu iâu hành động họ cho là vi phạm nhân quyền. Mối quan tâm chính của tổ chức theo dõi nhân quyền được họ nói là cảnh báo những người xâm phạm an ninh quốc gia. Anŭn cộng sản ñu lợi dụng cái quyền anai lah, ñu lợi xâm phạm an ninh quốc gia kơ ñu. Anŭn ta lĕ hiư̆m pă kơ ta xâm phạm an ninh quốc gia kơ ñu. Anŭn arăng brơi ñu giải thích pơblang kơ hơdră kơ vi phạm ñu iâu an ninh quốc gia, xâm phạm. Hiư̆m pă xâm phạm? Ih đương, ih hơdip pơ ala adih hiư̆m pă? Tuyên ngôn độc lập ñu lĕ. Hồ Chí Minh ñu đọc tuyên ngôn độc lập của Mỹ, hiư̆m pă ñu lĕ? Tất cả mọi người sinh ra đều có tự do và bình đẳng. Không ai tước lấy quyền đấy. Tui hluai ih kiăng mơ̆ yơh, ih kiăng hrăm, ƀôdah kiăng ih hmâo tơlơi hơdip, ƀôdah dih. Lu biă ih khŏm hmâo tơlơi hơdip, ƀu hmâo pô hlơi yơh, tước mă hĭ. Yuan pia tước anai Jrai ta lĕ mă hĭ. Tơlơi hơdip anŭn. Quyền anai ñu kăn tui mă lĕ mơ̆. Yuan anŭn kâo ruă ruai lu kơ ană ƀôn sang ta anai anŭn. Ñu kơnơ̆ng ñu mă ta, ñu mă drơi jăn ta ñu mă. Khuă tơngan ta krư̆ ta ñu mă. Samơ̆ tơlơi pơmĭn ta ñu ƀu tui mă. Mơsĕ tơlơi anŭn mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang, kơmơi kiăng pơdŏng đĭ hăng tơlơi ruă ruai anai, kiăng kơ ih ƀuh klă, lĕ thâo pơñen kơ abih bang bruă. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai, tổ chức theo dõi nhân quyền được họ nói là ngăn cấm, nhưng trong đó có thế giới chấp nhận những người đấu tranh về có quyền bình đẳng trên Liên Hợp Quốc. Tổ chức theo dõi nhân quyền có một bộ phận quyền về vi phạm quyền con người đối với tổ chức khác. Anai ih ƀuh yơh. Tui ih thâo laih, ih mă mơnuih mă tơlơi hrăm keh găl, samơ̆ ih ngă mă tơlơi quyền mơ̆, ih ngă tơlơi soh mơkŏn. Ih lĕ kâo nhân quyền, kâo tui lĕ kâo kiăng, kâo kiăng mă lŏn, kâo mă. Anai yơh. Kâo quyền kâo, kâo kiăng pơdjai sơkai dih, kâo pơdjai. Anŭn ñu yua lợi dụng quyền con người. Ih ƀuh yơh. Ñu lợi dụng quyền mơ̆. Anŭn mơ̆ phara ôh ră anai arăng tơ mă bruă ră anai ră tui tuh kơsem kơ pơdră kơ bruă ƀing phung Yuan. Phung rŏh anai ñu lợi dụng quyền yơh. Ñu lĕ quyền kâo anai kâo tôi cần đi, đi giết người hoặc đi trộm cắp. Tui quyền ñu. Ƀơi anŭn ñu soh mĕt wa. Anŭn hlâo anai abih mông laih, kâo pap ñe, mơ̆ng mơnit mông kơmơi đŭk asăp ră ruai. Lu hloh dơ̆ng mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp yơh.